Hello, sopite ho. Nabonchauvin kajanau salam, chule nilhah pha. Jennifer film hi Pu Max Seiboi in nam mipite ho gift ahin bol ahin na, Christmas gift ti tau ta. Hichu mobile choi itam uvin, phone choi jousen nei vetpeh uva, nei share peh u le, mihem tamtah in navetdoh diu, keiho dinga kitilkhouna hung hiding ahin. Film hi navet teng leu ipi bidoi a kibol ham ti chu khat beh um tei ding ahin na. Anom hih jongle artist ho them nam, atho ho them nam, director ho them nam, story jih ho them nam, Kukite hi khonung le India sunga nam khat ihinau min film lang panga kona ihin hetdoh thei diu hinam ti ho ana ve uvin lang, Pu Max Seiboi in lunggel neitah a mipite ding gelna jal a free a, hitia chu ahin pehdoh jeng a YouTube ma na, subscribe nabolpeh diu haimil hih uvin lang, eiho ding gelna jal a sum le pai tamtah senga ahin bol ahin. Katho dih lounau um a le comment a lou jang tah a nalunggel hung sei jeng uvin lang, actor pa akivan e, a bad pa them jep poi, anunga nu them jep poi na. Ahoina ngen ngen, aphat ngen ngen nasei jong le, ithemmona ho kihelou ding ahin, hijeh chun mipiten nahet diu ahin, ahit lou ding chu. Nalunggel lou jang tah a nahin jih jeng diu comment a kho. Hinga kipah me o, Christmas gift kahin bol chu sakhaopi ten chu chu hitante. Kipah me na, ka o najah lounau hung sot lheh maithei ahitan, hitabanga houlimna ho kahin bol khapon. Tuni nikho hi mipite ho koma kahin seinom chu le idang jong ahipon na. Film entertainment lang pang ahin, chule kipa thuseina jong kahin nei got ahi. Kakipah e amasapen in, keiho production in kabol u Thadou Kuki film Jennifer kiti chu June, July langa ana ki release hita jongle, online a kahin joh uvin jong, mi phabep khat in nei chohpeh uvin, tam hih jongle na, themthem in neina vetpeh uvin, kahin seinom pen chu tuni nikho hi Jennifer film chu YouTube ma free a ivet thei joh ahitai ti chu kahin phongdoh in. Hiche Jennifer film toh kisai in, chomcha khat director cum actor khat hina jal in houlimna kaga nei nom in. Jennifer hi kahung kipat dan u hi kumbul lang February ho a chu project hung kipan pan ahin, kipa um tah in Israel gam a um Bro Max Seiboi toh aloinu hin ngailutna neitah in eina sponsor uvin na. Hiti chun kahung machal uvin, a film jong lha ni, lha thum, lha li ho vel in, lha li lha nga ho jouvin kahin mipi vet thei dingin eihin koi tauvin. Tuhin YouTube a mi jousen na app sang cho angai talou. Mi jousen navet thei diuvin kahin koidoh tauvin. Hiche Jennifer film hi genthei tah a thinglhang gam a Lamka khopi a pat, tia chu kana kitol jiuva, shooting hi kana bol uva, summer laitah ahi jeh chun gangchel a kana jo u ahin, akhomin ho kaga shooting na ho hung kisei da tan tin, nahet soh kei diu hin, ahe hon, ahelou hon, nahet lou diu ahin. Eiho gam sunga hin film making hi ahahsa behseh jeng in, adeh a actor ho ding hin, artist ho ding hin, imacha hi alapna um jeng pon, hitia chu khat in isopi isanggam ahilouleh, iloi igol khat, ahilouleh, i u inao khat in ei sponsor a, iboldoh jeng kho, ahi jeng in na alep lou chu. Mipite hin nahin vet teng leu, ahoi jep poi na script writing u ti ho hi, nasei maithei u hin. Tuchung Jennifer film hi, oi Pu Crosby Haokip in ngailutna neitah a eipeh u ahin na. Ama jal a chu hitia chu modified kibol kit na, Jennifer chu hung lengdoh a kihung bol ahin. Navet teng leu, ahoimo jong um maithei, naginchat sang uva, na expect sang uva, vang nal kha maithei, naginchat khel lam sang uva jong zero kaso maithei u ahin na. Hitia chu keihon jong thei kham kham a kathip nau so kabol uva, hitia chu director khat hina jal a chu choreographer jong kabol kit ahin na, kakidel dan ho jong chu realistic fight kidei, stuntman athem tahtah ho jong sum a kila jou lou, ahi thei kham kham in SP Vaiphei loi ha panna jal in na, hiti chun Kangvai lang Tribal Wood stuntman ho khat ani a, ihung kithopi uvin kipa um lheh jeng in, hiche film hi le Frenzy Hatlei na, chuchung Vaiphei Lailam veng a um ahin, ama hin first time Kuki film akap patna ahin, Thadou Kuki film. Ama jong hi athem mama jeng in 4K a eikap peh kit nalai u ahin, a quality hi ahoi ding deina jal a chu. Anei agou it chalou hela, loipau Frenzy chunga jong kipa thu kahin phong in, chule ka co-star nu Jenny Kim Gangte chunga jong kipa thu kasei in, tengle Jennifer film a ana jao kha, a film a amin chong lou ho jouse, ijem tia hetkhel jeh a amin ana kijih hai jong um ding ahin na, tehse tamtah, mihem tamtah kimang ahin, shooting na mun a chu. Kana het hai jong um jong le nei hethem uvin lang, mabana jong hi Pu Max Seiboi toh kahung kitho kit diu ham, ahilouleh Jennifer hi achaina hung hi maithei, ahilouleh chusanga hoi jo a kahung kitilkhou uva, mipiten like, subscribe nabol uva na, nei pachat jing uleh Jennifer toh ikimu kit kah sen sanga hoi jo cheh jong hung lengdoh maithei ahin, o sopite ho. Ahit lou mipi ho khut na kingam ahin, tua hi TV len nei hon nang TV a na vet thei u, mobile a na vet thei u, tia English subtitle jong kikoi in, share ho nei bolpeh jiuvin nang vannoi in i film u. Kuki chate jong hichan apha u hitam ti het theina diuvin. Film langa hi, film kiti teng le minu mipa atamjo hin chate hi aphal ji pon na, ajeh chu masang lai kiti le kum 10 masang jep ma chu film lang panga cheng khat muna jong umlou na, tulai a chu mi thah khat iga man de jong le free um talou hi chu. Numei hon jong phatecha mi melhoi nungah hon jong phatecha na tahsa u na hinkho u na, film a na hung kipeh jeng u le chu neh hol na mo ahi ti poi ti chu kahin phongdoh in, bat le tham jong umlou hi thei kham kham ahi tia kipe tua script chu kibaihat na kibol jeng ahin, eimite jong ginchat sangin ajil lou dingin ithem jah jah uvin, kei jong kakitilkhou lheh jengin, kakipana len lheh jengin, hitabanga Crosby Haokip in script eipeh uva, keiman modified kahin kibol u hijongle, U Teni Max Seiboi toh, U Jessica na, Israel gam a um ahi honin, anei agou it lou hela amani jong hin sponsor uva, hichan chu kahung lhun u ahin. Mabana jong hi film thupipi kahin bol lou u chu seithei vang ahi naipon, kum thah lam le Sakhaopi Production ngailutna jal a film jong chom chom hung lengdoh mai thei hi. Chule, hiche film a hi nampi tongkha theilou a kabol khau aum jongle nei ngaidam uvin nang. Keima imacha hilou pen hijongleng actor director khat hinan Tony Sangboi in mipite hon ka film u hi nei vetpeh diu deina jal a kahung tao ahin, Jennifer chu pung 6 le tia chu ki upload na ahitan. Ave thei thei na ve uvin nang nom deuvin na, ji le cha family toh ana nuikhom uvin nang, nuina jong umin, kidelna jong umin na, fighting jong umin, running scene hong umin. Kipa e, amasapen Jennifer ve nailou ho jouse nabonchauvin request kahin bol kit uve, na ve teitei uvin nang, million hit pha asah u te ti hi keiho kinopna ahi. Nalunggel vang comment a nahin sei jing diu. Kakipah e guys, hichan chu tahen nang. Mipiten nin geldoh jing uvin nang, film lang panga kipei ho jong sum le pai ipi ti kamu diu ham, CD khang la hitalou na, cinema hall la inei lou Kuki chate hin. Ahahsa mama jengin, film bol hi igamsung uva. Kasei teng kalung ana jin na, sponsor di um ji hen nang, lakh 3, lakh 4, lakh 5, atho ho jong thilou ding, amipi hong kipah ding na, cameraman hong kipah ding. Idam ule, mabana film hoi tah tah kahin bol diu chu keiho kit ahin, ahivang mipiten nei support lou leu zero kaso diu hi, kakipah. Seikhel mal kingaidam u hitin, chan chu tante ole.